Niqan uri ha, quri alang hini sayang uri o, huwe ta ksun ka niqan, yasa ungat kana ka biyax ku dmino, ka musa ka mapah alang isin. Ni quri saw mlata do, dasi miyah saw jiyax na san mlata sa siida. Dhuq saw miyah la alang, miyah qmpah alang o malu bi hiya uri hiya. Manu do quri ta phigan ta gaya hini sayang spat idas ni tru jiyax sa siida. Mtru ka wada dha pprngagan da quri saw mlih saw qmpah mlata sa siida. Musa mlata ni niqan ka mlih quri qpahun ha. Ni saw nii uri do niqan ka malu saw laqi ta seejiq tnpusu hini sayang musa saw mlata alang ksun. Asaw bi ptunuy kana bbiyax ita laqi seejiq tnpusu, ni musa qmpah kana alang, hgigan ta gaya hini sayang uri o spat idas tru jiyax. Gisu muda mtru ka dha pprngaw saw nii gaya da ha, gaya quri saw mlih mlata hini sayang, niqan ka saw quta ita seejiq tnpusu laqi hini sayang uri, musa qmpah alang. Ta qulung bbiyax alang hini sayang uri o, niqan hbaraw bi ka laqi hini musa qmpah alang. 本案的通過將可協助部落文化的傳承以及產業的一個推動，更可以讓我們原住民的部落那個替代的役男啊，能夠學習原住民族的部落的文化。 Gisu rmngaw kari ka dmphiyu gaya cenging hini sayang, mha mlata quri spat alang hini sayang uri o, ni wana saw mtucing 8 kmxalan dha hngkawas blah ka duwa ha. Ni quri saw 8 kmxalan dha hngkawas blah mtucing sa siida o, duwa musa mpah saw nii mlata kingal hngkawas ki han. Ni o bitaq saw kingal kbuhung ni mrimal kbkuy ka seejiq o. Ni daun ha qmpah hini sayang uri o kinsat ni aji do musa mheng tahut uri, aji do quri saw musa qmpah kana alang. Ni ini tuku kana ka seejiq saw nii mha qmpah ha. Nasi niqan malu cih duri do naki ka malu msa. 爭取說這些役男的這個部落替代役的這個員額，好，希望能夠讓他能夠有多一點的員額。那也希望部落替代役可以作為這個原鄉青年返鄉服務的一個兵役的選擇。 Rmngaw ka dmphiyu gaya hini sayang uri, kana bbiyax ta laqi seejiq tnpusu hini sayang uri o lala bi ka wada qmpah nganguc. Ni powda saw nii mlata sa siida, mlih saw nii mlata sa siida ni miyah qmpah alang duri ka bbiyax hini sayang uri. Saw nii o kika mha mlala bi kana ka quri saw qpahun alang hini sayang uri. Ni wada mhdu ka mtru saw nii prngagan smlun ka gaya hini sayang uri do o, ka hisi niqan kingal ha. Nasi wada smliq saw nii gaya sa siida uri ini duway ka quri mlata hini sayang uri do o, ida niqan ka brihun hini sayang uri psahun na, bitaq mrimal kbkuy ka kbuhung ha. Mjing kari Miming Karaw.